Vha hashu ndi khou vha ṱanganedza nṋe nga madzina ndi Tsiratsila Murendi ndi vha ṱanganedza kha ṱhoho dza mafhungo nga lwa ḓamuni vhahashu ḽo tota tombo. Shango ḽo ima nga milenzhe ḽo ima nga zwiṱhanṱhole vhathu vha ri u amba vhuphogwana ha bva ha dovha ha oma, izwi ndi zwa musi vha kati vha tshi khou thathela ḽone zevezeve ḽa u vhonala ha musiwana MacG fhaḽa kha ḽitangwa ḽa Shaka iLembe. MacG o tou ṱodzidzi lwa mithethe isi gathi a dovha a humisa ṱhoho sa nṱhwa dzi tshi muṋedza fhedzi naho zworalo ha sia shango ḽi tshi amba ḽi sa meli na mare. Vhaṅwe vha tshi amba vhe nga fhaḽa vhe na ngoho arali hu hula hu ḓi tou hula. Ho vuwa bonyongo ḽi sa takulwi nga muthu fhaḽa kha lubuvhisia lufhafhani lwa vhuleludzi zwa vhudavhidzani. Izwi ndi nga murahu ha musi vhafumakadzana kana vhasidzana vhone vho ntende kha tsatsamedzo dza matshilele. Vho pfala vha tshi khou tembisa magovho a vhulimbo vhu fashaho khomba dza ḽino ḽa Afrika Tshipembe nga khunguwedzo dza mishumo ya ngei Russia. Naho zwo ralo, vhasidzana avho vha pfala vho tou ima vha tshi tou ri pfoo vha tshi hanedza mavharivhari ayo, vha tshi nga khomba yo vhofhiwa zwiṱambuko hu tshi pfi i bule uyo o i gonyisaho miri. Tshitshavha na tshone tsho ima lurandala tshi ri izwo hu tou vha u pila thumbu nga maḓamu nahone vhaṅwe vha tshi amba vhe a hu na vhutsi vhu no duba na ṱhasana zwayo i songo vhaswa. Muimbi makone wa ipfi ḽine mbiso dza tou ḽi pfa nga vhahura, ane a ri u imba na zwiṋoni zwa oma phapha nga vivho, a ri u dzhena luvhanḓeni a tshi ri u tshina na zwilombe zwa sanda luvhanḓe, Makhadzi. Uri ene a nga si zwi kone zwa u thathela mishidzhi na zwilungwa a vuwa tshi fhunga ṅwando a tshi khou kaṋa a dovha hafhu a tengenedza thevhe a shela ḓuluni ḽawe. Ha vha na avho vhane vha longa zwanḓa ḓuluni ḽawe ene muṋe a sa zwi ḓivhi. Nahone a tshi amba u ene ha dini muthu u ḓi dzulela goḓani ḽawe a ḓiḽela zwine a ḽa phumula milomo. A ḓi tou vha haneaḽa a kale a mbevha ya nduna a tsadzi a i levhi hu levha ya nduna ya tsadzi i fela zwi re zwayo. Venḓa ḽi rwa tsha ndzunguluwe tshiḓumbumukweni tshi ṱambisaho ṋambi dza Venḓa tshiridzi lurulini lwa maitele a si kwawo. Izwi ndi nga murahu ha musi Muswana, ene mulunzhedzi wa mitevhetsindo, ane a tamba nga maipfi a tshi a ṱakisa sa gaḓe ngomu ndodeni prefix o bva mulomo kha zwine a ri musi ene o dzhena luvhanḓeni a fhufha vhavhi vha sera ha muthu ane a takalela uri musi a tshi ri dzhiḓa fhasi ṋayo dzawe dzi si kande kha masheleni e a fulufhedziswa one. Nahone o ri a tshi isa phanḓa a ri vhanevho vhane vha mu koloda arali ni vha sa ita mafhungo a vhukuma mabepha oṱhe a vho a tevhelaho ḓuvha ḽi ḓa u kovhelela ḽi so ranga ḽi songo ranga ḽa ṱavhela. Vha hashu ri a gadza hanefha honeha a thi vha siyi ndi songo vha fha ipfi ḽithihi. Madoni ndi mavhele kana ndi vhuswa ho bikiwaho nga mavhele a bvaho tshisikoni.